Hwnkhe nini date wngkha hwnkhe 28 May 2025. Hwnkhe tini live phaima karon wngkha giveaway rwna hwnwi ang uansukjak bojongni simino, but a jaga level o se sogwi langliya. Hwnkhe seman rogo bo video rok khaimani wngwi thangkha. Hwnkhe taklai ang try khainai, eba khe try khai tongo tei khaibo tongo ekdom jora rwui khe bwswk jora tei ang video khaiman khai tongo. Haiphano nijini content rok uansukwi video khainani hwnkha, amo hwnkha khe khaisi ma wng tongkha. Yang yang kisa himwi ma tongrakha, aboni bagwi jora mankha hwnkhe ang nijini uansukwi amo hai eba khe norokni comment pick khai ang khainani chaitoknai. Hwnkhe jotono hambai live o kwrwngnairokno kisa tongadi. Tongo do, kaisa music ri gana. Kaisa tongthok tong music ri se. Tei khwna music ayang o. Khwna nila. Tei khwna nila. Tei khwna. Hwnkhe ang music sanai. Oh, khwna. Khwna tongya bo. Khwna? Oh. Hello, nwng Kelsen bai tangwi kok saliya, Monojit. Sayengya le, Kelsen bai ba. Salai ble. Samung rok nangkhe thango, bong nok rogo. Ang tamo khaini kamo, kaisa tangkhe samung khaina pogwi thangkha. Tong tong. Tamo songlaikha, tamo songkha sa nwng? Ha? Tamo song? Laiphang godok. Laiphang godok. Laiphang godok simung songo hwnkhe tei soyabin baja rok songkha. Tei tabuk to 123 jona borok nai tongo. Norok title to porikha na, hwnkhe starting o bo sakha ang, hwnkhe ang 100K naisingjak ekdom ani mang aphuru no motamuti puran wng sinai. Ha? Sanja kaham suggest. Tripura sal borok tabuk norokni yango hor da. Hor no ble chini yango nokni yang sal da choli tong. To, yang naisidi ba. O, ang comment nai nai se yang tei kaisa phone o. Aro phla phla lai hwnwi khe. Sound comedy, sound comedy. Sound barjak da? Ang kisa check khaini gana sound rok bo hai. Hello guys. Agwi. Oro sa sama. Oh, thik tong. Double double kaithoka. Hwnkhe nokni comment kisa poriwano. Ang ba live phaibo borokno comment pop pori thangla. Hwnkhe tini kisa pori chini. Tamo nwng live o khai laisijak ma hai? Tamo laisina tong? Kunu laisijakma kwrwi miya horo aswk thujakliya, miya samung khaikha mar khe 1:30 jora rok video editing khaikha miya horo, ang bagwi kisa mok ma hai wngjak. Hwnkhe kok sadi dara Sanjay Debbarma kok sai tongo mwnai, Paithang Debbarma good night dara no, good night nono bo. Hello dara, love from Borok Sports, hambai belai no. Ang norokno o love rwma rok eba khe ang oro tabuk pick khai do comment, nangmani nangmani comment no ang reply khai nang. Nwng gari da paikha Sobita, paiya kho, delivery wngte wngte khali rok nai. Gari to nana nai nai wngya. Haiphano tabuk nai kai phaikha. Buphur jan thangwi nai jaga bo kuno thik kwrwi. Gari buphuru twinaisa dara tuphainai. Datino tuphainai mankha hwnkhe. Nini amano phunukdi dara. Ama yango tam khai tong. Maisai tong. Oh, maisai tong. Bo maisai tongkha, mai khujagwi. Thuna po dati phat phat. Gari kwtal. Gari kwtal rok pai manglak chwng. Okat kwrwi chini. Sabjang khoroksa obo khaikha, tep thamchi karkha no a comment nugwi. Talo kukumui gari ma paisinai hinwi. Nini gari paina okada tongo ani sao. Agi bo borok khoroksa, borok khoroksa ya, khoroknwi khoroktham no Omo hai sao, mobile damni rok tikha hwnkha hwnkhe pa nwng boro rang bai mobile paisa atirok, atirok sao do 16,500 ni mobile kaisa namani Realme 6. Ang abo a kokno khe ang phone pokliya, thwiyasak ani bukhuk twi khwnanai no baksa baksa. Hwnkhe aphuru bo haino aboni pore hwnkhe na ang aswk khe sak sakno time rwkha tei sak sakni time rwmani bisingtwi rang rok ajikha abo baino tabuk iPhone twi tong bwla sla. Hai da, hwnkhe abono bui comment hamya khaikha hwnkha khe tei phan se mano. Ang bai khai tong, khai borokno kunu saya ang, ta khaidi hinya. Norokni bo hak tongo sanani eba hwnkha khe khlainani. Dara nokha saka tamo chwngsa, nokha saka o hwnkhe athukiri chwngo, tola khe gandrwi. Nokha saka athukiri tola gandrwi, nwng bai ang bai malai kwrwi. Na gante khwnakha? Nwng ayang da nasik, yang da nasik. Yang comment por tong. Nwng asa comment porina nangya, daily comment bo, bo porio, ni basirok. Daily comment bo mang porio, ang comment pori thaya. Bo mang ano phunugo, omo hai, omo hai comment phaio, hai phaio, hwnwi khe ang bono yapharjak ta samo. Bo khe comment porinai, reply khainai, love rwnai. Ang comment rok love maya wng tongkha khe yang sadi, bwtang love rok riya. Tei kaisa kok, chwng giveaway ni bising bising ang baksa baksa ano Facebook rogo star sano hwnkha ang star rok rohorna rwngya wng tongkho. Ang aswk Facebook rok ek khrek jakya kota hwnkha abono norokno ang rinai, norok bo ano hamjakma rimai, norokno bo kisa misa ang kiphil rinani try khainai hwnkhe oro Facebook users rok bo tongna, kwtal kwtal users rok hai da hwnkhe chwng Facebook eba khe YouTube bai ang eko obo bo sajak, kwbangma jaga bo sajak, chwng basi da man maya mani. Kaham khe khlai tong ang khe basi mano, basi maya wngya. Kaham khe thang mano. Hai phano profession hwnwi ta uansuk di. He da, online rok no ba. Hwnkhe kaisa kaisa to secondary eba hwnkhe abo profession tong nango. Omo jephru phano kwmai thang bwla, omo kunu thik kwrwi. Nokha saka tamo chwng hwnwi sao. Dara ani comment khe hai si, nwng bahai khe giveaway winner khaina hin uansuk tong. Ani khe omo si giveaway winner je borokni comment no bisi like khaio, abono winner khaidi, abo belai interest wngnai dara. Ang bo omo haino hwnwi uansugwi tongo, hai phano nainai gana, bo bahai o perfect ni wng ang uansukjak kho, hai phano o video o do, o video o comment khainai rok ya. Ang haino hai tei kaisa video swnamnai, abo specially giveaway hwnwi thepajak tongnai title o. Ah jaga o giveaway ni bagwi comment khaidi hwnwi ang sanai. Ya jaga o khaidi norok, ang tei koyek din bisingnai abo drop khai rwmano ah video no. Hwnkhe giveaway rok ba bwswk rwui man maya do, ang hai phano ang chaitongnai kisa kotor no khlainani bagwi ang je mansak. Hwnkhe norok ba chajakno chajakya saimanya, saimaya ang kisa bwkha bo rwkhe kisa kobor si. Hwnkhe abo naini gana ta uansugwi tongo, tamo rwjakno rwjakya abo tabuk saya kho. Ang khe je dino a giveaway ni comment khaidi hinwi sao no, a dino no ang a product eba hwnkhe a manwi phano wngthung, rang hwnkhe rang phano wngthung, a dino no ang sao no. Rang phano rwi mano hai da, rang hwnkha khe norok joto jaga phano chukha, hwnkha khe ang khoroknwi no rwnani bagwi try khainai. Kaisa khoroksa hwnkhe to hai nwngnai, tei khoroksa hwnkhe tiksa longnai, omo hai hwnkhe ang khoroknwi no rwnani try khainai, hwnkhe 100K o waisa, hwnkhe 1.50K aphuru bo waisa khainai, hwnkhe ang 10K rogo ang khaikha, hwnkhe aphuru bo ang soi soi borokno rohorwi maliya, tamni hwnkhe aphuru fake mangsa phaibai se o dara ang se comment khaio hai khaio hwnwi, hwnkhe abo hai wng ang malai rwphainai ang personally nini email nainai, a email bai nwng je email bai ano obo khaikha, comment khaikha, hwnkhe iyabo abo check khaijaknai, kaham khe ekdom check khaino ang yapharnai, soi soi borokno ang rwnani bagwino ang try khainai. Je jaga norok tongo, je jaga tongmani khe ano comment khaio, hwnkhe ang a comment man phano email rok abo bai khai hwnkhe bui fake phano swnamwi khai mano, hai da? Hwnkhe abono soi soi no khainani ang try khainai. Tei hwnkhe tamo sanai kamo, pogwi samkha. Nokha saka tamo chwng hwnwi song. Nokha saka athukiri chwng ta? Tamo chwng kha athukiri ya kho, chwng sai se maya. Hai, tamo chwng ba? Kubui da chwng tong. Sida bui salai. Judo rok na nang nai, hwnkhe kok wa flare gun da hwnna abo da chwng tongkha jani. Hwnkhe tabuk tamo comment mobile, mobile rwdi. Do try khai ta mobile rok rwui da man. Giveaway ni bodla 19 Tegani MB khai rwdi. Nirbindu. Thik ase mama bai. Nini gari rwdi. Ani gari sokpaikha khe ri rwmani. Emne ang first gari rok ang tin chaka rok se nana hinwi tong. Char chaka booking khai kabjak. Hai phano booking khai phano rang phirok phano nang tong. Kunu thik kwrwi. Tin chaka rok khe rang char bwlai bisi. Char chaka rok hwnkhe manphuru se mano, maya phuru khe maya. Gopro sano. Gopro? Gopro nanai noro? A gopro hamliya bwlai. Emne battery thepa khe to hamo. A gopro wng glak hamliya. Kwtal to pari manglak. Belai budget wngkha, ang ulo khe kaijak phano manglak. Kaijak rang wati thang pai twi. Hwnkhe tobo ang try khainai norokni bwkhano khusi khainani bagwi. Ang ano bo norok aswk jora tei khusi khe tubukha. Hwnkhe ang o koyek maso, ek mas se kaham khe ang samung khai khuna, hisab khai naikha hwnkhe. Hwnkhe ek mas ni bisingwi no norokni views rok. Khorang kotor khe sadi. Oh, hai da. Hwnkhe khulugwi nai sinda mai. Hwnkhe ek mas ni bisingwi no norokni hamjakmung rok aswk khe phaikha, agini haino agini hai. Hwnkhe belai belai khe hambai. Wak si chawano bwlai, tamo wak si chawano bwlai. Chini ari digi Bangladesh drone. Kubui de Bangladesh drone rok, tamo hai se Bangladesh bai nangtwi nangtwi. Omo hai rokni sai bungya ulo kang rom phun twlang thang bagwi si. Tei kaisa kok, tabuk yongla rok phano hainta chabai di, yongla gabing rok social media phunugwi. Abo haini ma sapiro romwi, romwi twlang thango. Amo, amla ang bo chajak liya. Nature ni manwi ba chwng nature chai se osuk jora phaio hai da. Chwng to mangso bo chao, jabra bobra bo chao, bebak chao. Chaya hwnma jaga se kwrwi, borok bahan poito chakha Bangladesh o to. Hwnkha hwnkhe yongla chama bai se rom hwnkha hwnkhe jabra forest ni under o chamani amo bo romna nangkha. Hwnkhe mwkhwtwng se chana kwrwikha. Tini kaisa amo haino reels nukha. Kok kwrwi, bad rwdi, amo hai kok rokno. Chini Gabordi phaisingo, chwngo tamjani nokha saka kukubui da chwng. Chwng hor nai khe Gabordi rogo. Abo tamo chwngwi yongno prank khaidi dara tabuk. Nini yong masi tongo. Prank video, prank khai tongo. Hwnkhe bwskango video belai dhamakadar phai tongo. Amo hwnkha hwnkhe shoot khai paikha, video public wngnai, dati no wngnai, waisano bum phatinai. Hwnkhe ang abo o jaga o rwnani hinwi khe ang obo khai tongo, try khai tongo. O, kaisa samung tongo, a samung painai khe ang abo rwano. O video khwna rogo rwja manmaya, amo to size maya kho, 10 din, 10 din rogo rwjagan. Hwnkhe tini chwng kaisa video khaimani ta belai belai khe mar no wngkha ani bagwi khe. Ang video phai tongo. Ang daily video tini khaimani, tini video public khaimani wng tongkha. Tamoni khe chini nogo bo chwla songdari saichung ba yang yang samung ang mang ma khaiphio tabuk. Tei se ang haino tongna muchungya, haino thetek betek phano haino togwi phano tongna muchungo. Hwnkhe tei koi din hwnkhe bo nokni bera tera rok khajak wano, hwnkhe somoi maya wng thang wano, hwnkhe abono try khaini ta. Dati phat phat video rok nani, hwnkhe baksa baksa sao, "Daily video rwdi, daily video rwdi," hinkhe daily video bahai khe rimya sai khna gari, nwng no ano nuk phai khna, ani nukhungo phai nwng to kwtal borok, sai khna gari ano bo hai khe nuk. Jora maya. O, nini mic tongla. Jora rok maya. Hwnkhe abagwi nogo se ma tongya chwng. Yang masa, yang masa, hai khe no jora lai thang ta. Bo sai ma phai khna, ang bai phai ni khe, hwnkhe ang mo hai khe si, a schedule o cholio, ang bagwi takhuk bukhuk rok ni nogo phano berai maya. O ayang hai wng tongkha, hinwi phano emergency rok hwnkhe to thango, thangya wngya. Belai belai emergency hwnkhe to samung yakarwi phano ma thanai, abo to ma khalai lainai, kormo dormo ma hai. Hwnkhe giveaway buphuru dara, giveaway jephuru 100K wngo, aphuru nang giveaway announce khainai. Phiyaba video hwnkhe tabukno public khai tong sinai ang, tamni hwnkha hwnkhe norok comment kwbang khaithung, ang abono naio. Comment kwbang khaithung tei mankha hwnkha khe ba ang, je, mane bwswk jora tei pick khai naino pick khaiman, hwnkhe ang baksa baksa bai personal phano malai phaino. Hai da, hwnkha hwnkhe baksa baksa borok ang bai malaina muchungjago, chwng bai malaina muchungjago, hwnkhe abono Norok bai ma phano malai phai baksa baksa borokno rwui maya, rang bai khusi khai maya, manwi bai khusi khai maya, abono ang sakphang phai phano khusi khai phaiano. Amo hai hwnkhe ang to kunu celebrity hinwi chongjak buya do, ang just ang daily vlogger khoroksa, omo hai hinwi ang nokhorwi phaimani belai kok saka. Hwnkhe nokha saka nai, nokha saka nukya bwle mwnai. Yang o kunu phano nukjajaya chini yang o kosom kosom no kala kala. Dara Kalabari ni mai charwliya da dara. O dada yoi Kalabari ni mwsanani swrwngjak ang le po. Lisa Debbarma nwng aboni tam sana muchung di sai khna gri. Sai khna gri. Ha? Datin Kalabari wngnai ma mwsawan ta wana di. Aswk ler glak. Bisi cha da pungno pungya, tabuk tam mas. Norok tei hamjakma kwbang May, kwbang ri tabuk thangdi. May do, khalini May. Chwngno kapal skhe da nukno nukya, abo onek risk. Bo. Chwng dadi phat phat no wngna, mane kaijaknani chini target. Aswkno kok. Hwnkhe Jesus Christ phai tongo nokha saka o. Amo hai phatra rok ta khlai lai di, omo hai bai. Mane amo hai mungwi, dhormo ni mung eba khe religion mungwi. Do, amo hai kisa chaya khlai. Mama wak busuk torkha pandani. Ang ba nini thani se tang phani tong le mamu. Nwng nini mama no kaijak phuru wak masa phano da rimaya. Ba. Wak bwswk torkha hinwi se nwng sai tongkho. Wak tor di phat phat a nokni. Nini bondok abo tang paisina ang. Kaham de dara bachwi. Kaham no tongo Biplab Tripura. Comment khai di, nangkukmani swngmung rok khao phai tongkha khe swngdi. Kaka, nwng kaijak phuru ang decoration riphainai Amresh Debbarma duako. Thik ase. Hinkhe nokno kailai pandani khobor nabang kiri tokha. O langmai sari meng thano saibaliya. Emne ang rwnai, jotono, jotono khopsa ya phano kolsa phano chai thama baidi. Twi khopsa phano nwng thamai baidi hinwi khe. Tamo? Tamo? Oi, ani music paisa gala se yang burjani. Ma, tamo bung thasa. Kok sakari hi. Sorry. Kok sanam chongo. Nini mic tong le? Sadi. Ni kok se thaya na. Sadi nang. Ang aswk haino automatic kok sai tongmaya. Seler. Seleya, tamo hwnwi se sanai. Nwng se seler. Kok ang bai kok phaya sai maya ta. Emne bo samung khe tangmano, kok simi saya. Samung tang phuru khe tango, kaham khe tango. Ang ri rok bo suna nangliya. Bihik phaimani amono phaidang kha. Bihik tong suya kho, girlfriend ta. Bo hai khe kirjak iko. Thik. Iko kirjak kwa. Abo khe norok chalak rok hinwi tongkha na. Abo kunu scripted ya, kukui kirjak iko. Ta khai de. Ko kukui kirjak bo. I hai khe mi hai. Hai khai kirjak. Ang le toksa bwsa. Ang abo belai rosok jakha bono. Khumpai dorop toksa bwsa rinai kaka. Mini, mini. Rwphai di amo torkha ke. Mini, mini, mini. Tamsa kamo. Ang rwkhai chawan. Tamno. Toksa sa, toksa bwsa gift rwphainai ko. Hingke abo torkha ke ang. Tam nokha tei kuku ja kubun ta. Ei nokha tei tam jan lai po phai nai lai na. Oi tong ri. Moi tam nokha tei tam lai. Amon sai tong ta norok na. Thang nai na ko. Buko. Ha? Buko nokho buko tam dai oi. Ha? Buko buko. Ha? Buko buko biang biang. Tam phla phla kalaisa. O, abo orchestra light se. Joto jaga no hwn sama khana da nang. Ha? Haja. Biko yang comment. Ma tamsa. Tam, tam jen chwngwi tongma. Tere nuhu. Nuhu ya na. Tus nuhu ya na. Tamo abo? Abo ang bo laithai chikjak bwlasa. Orchestra ni laithai. Weng tei sak chok khe no. Hain samani ang le bisas khai wng tong bwla. Oh. Ayang border gana rogo se rijak na bo. Light chao light. Songkholai o, ayang paikli bo songkholai, bebak songkholai o, joto nang khe ba. Hingke herma nai nai herma nugo. Tamjen nukha bo. Ih, konong neng tun ho. Nai begiri. Nokha saka o tamjani swngo hwnwi nailaijak tabuk nok borok kuthumwi baireo. Nokni wngba twra nuho naidi. Nai nai gra siri. O takhuk comment khainai kukubuini sata bo. Ang khe ba hainse sarani tongo, ano prank rok se khaigra hinwi tongo, uansugwi tongo. All Tripura o da nukjak abo. Khwlaio kunu kwrwi dara Pakistan attack khaina nai. War alarm light se. Kubui da war alarm. Ang le bisa chaya. Alo orchestra light hai se ma tongo. Sinong borok jotono thangma khe nainani bagwi ko. O, ang tongma khe. Nogo sak nogo yang kijak tongo. Kitab. Kitab la. Ih, gate bwskango thangwi nai di. Ang nai bwla. Orchestra light ma tongo ang khe. Oi. Ang khe orchestra light ma tongo. Kubui da sam sam ni nuhur sagra di. Gabor dini borok khoroksa sele saka manai. Bini yango nuhuru hwnwi. Ang aphuru bisas khaiya ta. Tabuk khe nuhuru. Oro khe tam nuhuya sa. Abo yang chwng bwla sa. Ha, jespan garthung, jekunu wngna hwnkhe to government nai no. Border o aswk army tongo. Chwngno mwrwngnai tongo. Nini baba thang nai thang. Nugo dara gabor di, hwnkhe gabor Khumulwngo kwrwi. Hwnkhe sini ang khe bakhe no gabor di, Jompuio tamo, Jompuio da swngo dara. Hwnkhe sini ang khe bwrwi khe no. Abo orchestra light hai khe light tongo hai khe hai khe. Hai hai waisa, hai waisa, hai waisa khe light tongo. Yang twi khe nukya abo. Ha? Yang twi khe nukya hai da? Hwnkhe abo nugo, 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 naiphidi, naiphidi. Iko. Nai tong do bachai. O da focus khai. Oh, nugo, nugo, nugo. Iko nai haidi, nai haidi, nai haidi, nai haidi, nai haidi. Iko. Nuk nai gina camera o twkha. Nai nai di ko camera o twkha nai di. Bathak tong ka di. Iko phaio ka. Iko kisi philik philik nukha na. Tamo abo twma. Government rokno share khai rwbai di. Tabuk phai ko tong di. Iko kichik kichik phai, iko, iko, iko. Tam sabo kubui no pa, abo hai khe le chwngya ta. Abo hai khe to chwngna kok kwrwi aswk. Joto jaga ni chwng phu khe. Gabordi chwng pho. Joto jaga ni chwng pho. Joto jaga chwngya pho yang khwai rok kwrwi himle. Yang herma rogo chwng himla sa. Ang khe bo DJ light hai ma tongo. Ba DJ light yang, borok DJ light aswk yang phansa. Hai tong hwn. Matwi bo Agartala nugo dara ani bara gana. Ei nukha. Kirikha. Saimaliya mo tamjani kha mo news channel rok sara mo khobor kari manglak. Fan gana fan fan. Ang laptop da kalai nai to. Tong gero phaima hai. Ma, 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 kirma sinjanu. Tamjani wngbai kha kon bujiya. Aya. Bangladesh rogo to. Bangladesh bai ja juddo nang nai khe sido. Modi no call khai di. Khai de bai khe Modi rok no phano, Modi sarkar no phano, sini mananiya mukhyamantri Manik Saha no phano. Biyang iko yango, Sonamura side o nai di, Sonamura. Mane khe south, north, south ni south side o, south side o nugo sini ang hwnkha khe. Bisramganj digi theka naitok hwnkhe yang Sonamura digi o. Hwnkhe Gabordi twi bo dokhin nai di, dokhin. Sai da ang nono Pitu Gamer pa. Kubui kubui no mwnai nini kok no puila bisa chaya. Sini ang nuhuru, nini ang nuhuru. Do DJ light hwnkha hwnkha khe Bisramganj jora se cover wng khamu. Amo kaisa kok. He da, o gana o hwnkha khe DJ light hwnkhe ta. Aswk to bo cover khai maya le. Gabordi bwtwi khe nugwi tongwi na ba. Agartala bo nugo. Recharge khaina rang kwrwi. Weng sandi. Ang khe to se nini dara first kono. Da Modu no Call khai sakari news tisadi. Damodon call khai Damodon no. Damodon no call khai gadi. Rongmala, Rongmala bangma program rogo chwngo. Chwng salnwi saltham wngkha chwngmani dara kirima sinja. O, haino hwnwi sahoro thaichungo bo. Teliamura bo nukha bo. Tang bai khe, tangwi chwng khe, kunu bujiliya. क्या हो रहा है ये त्रिपुरा में? ये लाइट कहाँ से आया? बादल में थोड़ा थोड़ा लाइट देखता है। Hai khe se khobor sai mari sinai. Short khlainai khe. Amo se sijak ya, mobile bai bo kaya hwnkhe, sini mobile bo dam kom hwnkhe. Komolpuro nugo dara, Komolpuro bo nukha bo tabuk khe. Bokhorok tamo kok, bok borok bujiya rokno chwng se horo abo. Khowai Ampura bo nukha, o Khowai bo nukha po. Nukbai khe tabuk le Monpur digi bo, Monpur di nukya, o nukya. Basino comment reply rwdi dara. Bo phat phat porina rwngya. Komolpur rogo nugo dara. Bayang samjang call khai tong. Biyang call khai se nwng. Nogo da? I nogo swngnai bo. Ano hor di dara nini bwrwi no ang recharge khai rw. Ei than. Recharge kaisa bai. Thangkha khe mar wngnai. Ani content wngnai ta dara chicken bai mai cha rwdi. Chicken bai de. Acha. Asamo nugo. Asamo nugo. Hai comment khalai kana norok le tabuk. Miya rogo bo chwng pho i khna kha. Hello. Miya rogo bo chwng pho abo tam chwng. Nokha saka o chwng man tong nukha. Briguda so le nukya. DJ light hai. DJ light hai chwngo. Yang dok chin saita nai di do. Phut. Ama songke? No khelega PUBG. Aja, aja. Khelega, khelega. Sara Tripura o no abo hai khe nugo dara. Buji mali ang bo. Ang tini nugo first time. Ang khe Hyderabad o bo nugo. Tamo khe beng jaga nugwi sinai. Chini topic rok change wng thangwi khe o beng nugo nugo hinwi phainai khe. Dara nwng kotio chwngya. O sabjani super chat rohorkha. Are ang no nukliya, bahai khe click khai abono super chat no. 20 rupees sabjani super chat rohorkha. Ano kaisa na bagwi. Ari ang no nukliya. Sabjani rohorkha, sabjani hoka belai belai khe hambai. Super chat rohormani bagwi. Ebono super chat 20 taka rohor, 20 taka sokaya. 0.0 bo sokone, 008 omo hai rok sokone ta. 5 taka, 7 taka rok sokoi. Sutar mona bo nugo dara. Hingke tamo ma kalai khe mo. Yamo nugo, yamo nugo. Kiri ule mo hai bo, kirinam nango. Tamjani thangno siren da ri tong. Takmung rok chwng tongkho. Abo hache rong the khe nukya do. Kisa kuchuk rok wngna nango mane chuk. Chwng tongkho. Chwng tongkho. Oi ko. Tamo abo aswk chwngsa do, haino haikhe bang guri tongo abo. Haikhe bang guri tongo, nokni bwra haikhe guri. Haikhe bang guri nugwi tongo ta abo. Haikhe, haikhe guri tongo a light. Hwnkhe abo sini haikhe, haikhe phai tongo. 20 rupees ni 0.14 mano super chat. Do nai nela 0.14 bwswk rang phai. 20 rupees ni 0.14. Aswk da manba? Oh. 85 rupees khe rwkhe aswk man tei ko, 11.9. YouTube rok chai paibi. Chwngwi tongo. Chwngra thwng hati khe khalainani rosanai. Chini yango bo guri o. Hwnkhe abo tamo? Abo tabuk borok obak nanglaijak. Dongor TV rokno kisa share khaibaidi. Sahobaidi comment khaidi Dongor TV channel rokno. Borok le teisa reporter rok ba kari, kari manani. O, nokhayung. Baijal le nukya. Yang dokhin digi naini di, kuchuk digi kawi ni khe. Pakistan. Ma, tamjani motok bai khe ani yathek bo. Bomo bum phatinai. Tabuk hainche situation bo chaya. Yang chini gana arini, ambai bo halok hamya na kirinani to nanglaio. Mohai to 2-3 din to chwngna kok kwrwi diesel light hinkhe to swrapsa hopung kaisa to hor kai horsa. Hai da. Hwnkhe yang sung yang sung aboni ta tabuk tam bobo hai. Oi dara subscriber paina da sakadi. Subscriber rokno painai khe subscriber pai video da naina balo. Aboni se genuine, genuine subscriber nango. Je borok crazy khe chubai tongnai. Ang bo borokni bagwi crazy kheno kobor hai kheno video swnamnai. Omo hai subscriber nango. A rang bai paimani amo swrapsa kheno thang paikha. Tang rang bai o manwi paikha. O manwi tek tabuk haker kheno bai thangkha. Omo hai manwi pai lab kwrwi. Tam sanai mani pogwi thamkha. Tam sanai mani. Buini mobile se nugo tam jini. Ang le kun phan saimaya omo ni twi. Thaichungo se khwnao. Tamo sini yang khe nukya sa Telemura o. Subscribe paina khe sai 1K 500 teka. Acha, acha. Choliya rok wng thang phuru khe ma painai ta rang bai phuru. Ano waisa phuru Takarjala no dara ang nono belai hambai mwnai. Chini yang Udaipur, Chumuk, Samuk, Sora Chwngya. Oh. Ang kaisa kubuino gairing, pura gairing no kom hai jaga rok beraina muchungmani location maya. Nainai suka waisa hoko twisa o thangkha. Aro tophano aswk poribar bangya. Pura poribar kwbang Riyang rokni phano Riyang thung chini khapangni Riyang rok. Omo hai jaga rogo beraina muchungmani location rok kisa share khaibaidi Instagram rogo biyang kaham tong. Omo hai location naitukmani ang tak phai tongmaya kho 2 bosor kaitokha. Ang bo yang yang guri o hai phano lama main road simi guri o ang. Main kotor kotor lama simi gurijago. Dara nana le nana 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 nana. Tongo ni nana. Koilampur digi chwngya dara. Meska vlog. Meska vlog comment por diba, tam jani phaio. Hambai comment khaima bagwi. Nirok kwnwi belai mwchang laikha. Belai no hambai mwchangya phano wng si thung, jesphano wng si thung, tophano je malaimani malaikha. Hai da, kaham khe tonglaima bai se kok tabuk. Hwnkhe abono bostam hwn saimaya. Kharwi thanai bodol dang tongkha jani. Hwnkhe ba damoro songno ringwi ma rwnai ta. Ang current short wngwi thwinai khe hwnwi phano pala rok kwbagwi. Tam khai tong sa nwng sabai test khaisa tola. Ei, sabai jan test khai manjakha. O, sabai jan test khai manjakha. Bongno swng horo nai tongmani. Tam moroni tangwi delete wng tha thangsa mo. Ha? Tang chat delete wng sa. Tang khaisa nwng. Tangwi chat delete khaisa nwng oroni. Ha? Iko yang pori, pori kari kisa he. Dara basi Assam ni chwla. Check khai kena ang tabuk bini mobile. Check rok khai nango. Girlfriend wng thung, bihik wng thung. Check, check no tongna nango. Thwiya sak watching pura phano. Sap samo. Dara basi Assam chwla no text khaio. Khaya boroni. I love you, bachai. Thank you. I love you ni bodola rok kun thank you ro. I love you too sadi. Yong no prank khai di tu. Hai, mission for jer video tamo rosa. Oh. Sab rohon se. Tamo na di Omrit, omo tamo tamo saka, omo kaisa Starlink satellite se, omo chini earth no revolve khai tongo. Ang tamo ang ni le nok ganani dada se. Mane? O, o, dara se, dara, dara se. O, saimya bwla dara abono tam rok wngkha hinwi wana lai tongkha swngkhe. No kok kwrwi. Comment pori tongo di. I love you to sadi kumani ko. Dara ang tabuk nokhla o se nai tongo. Nai di kaham khe. Ta kiri lai di po abo. Chini yango bo pura. Earth no revolve khaina bagwi si amo hai rok. Belai naithok. khaijago hwnwi khoroksa dara saka nok gana nini bo. Dara bwsai no mokol kekla khai sikri gadi. Tam motok khe. Sikriya. Kirijago bo mar khe. Ta joldi do bwsai phansi. Dara ta joldi. E joliya. Dara ni hambai. Benju Tiprasa. Bwsai nini mwnai da tong, ani mwnai kwrwi, ani dara se tongo. Dada bo chwla le ham tong hai si. Hai phano bwsai no khe paya ta hino. Do. Norok mui, norok kumui. Kale panda o kaisa game ma rwnai. Ang no naithok bo hwnwi khe slip ma rwnai. Holo check khaina tabo. Hamjago ang le. Dara phaya nwng ta joldi. Ta joldi phu. Dara hoko tisa o phaidi. Hoko tisa ano twlangnai se kwrwi khe hwnkhe. Hoko tisa chalma bo thwi rok phaya sak wngya bla ro ma chalmani. Na hoko tisa ni ayang vlog no nukha video sai maya aro bolongo lama koro laini khai kirisuka. Chini yang khai nukya bwlasa. Ga kok kwrwi nuk phano abo. Basini para borok khe sagra di ani para gabor di o. Ah, muktwi paiya. Dara modu bai nini video hit. Dara modu bai nini video hit bo. Ab dara modu se. Nini nokha o tamo wngsa. Tamo wng chwng bo saimanya bo. Oh, fire khaika omo. Kharbai de. Yong no prank khai di dara. Dara bo naithok basi bo naithok chini yang chini yak hai liya da dara suriya ni nok gana. Ni basi ano gift man. Ang si mwchango nwng bai. Nini bagwi. Nini bagwi pai twiman. Ngo mo san bat gift rw nari bo. Ang se mo kok nai jat. Ngo. Oi. Oh, ang bo. Tamo patak ngo. Tei, tam sigir chao. Hai ang bor se patak ngo ni se. Phari thang ni se khulugwi rijagwi. Dada man phadi dara. Oh, mo naithogwi tong lasa. Basi ni first love sabo. Bini first love ang semon. Khuk. Good night dara basi. Good night. Tiprasa rok sal brum brum tam cha. Ai sal brum brum ya. Mane maximum chao tongre. Abo wngkha wak bahan. Bini first love wngkha wak. Bini abo ex ni mung no wak. Buhur kaijana rok ni mansuk tong lai. Datin sai mano no naising tong di kha logwi nai. Dara basi as. Ang konam twi chwla rok bai text toks khaio. Bos khaio abo. Tamo? Chwng khaima nukha nwng. Collaboration no twi mangse khai tong ale khaina se jora kwrwi. Khaikhe phu than nai ta. Horni mai de chakha dara chekho. Bin first love suriya. Dara basi no tini tamo mui songwi charwkha. Ma walaini mo. Tamo mui songwi mai charwkha po. Mui. Basi no tei short film khaliya da kok channel mo. Jora rok maya hinkhe ba. Ulo rogo jora rok ma khe khaya na. Borok ulo tei teisa khe bwsa puison. Bai short film ni obo yakar kha. Hinkhe ma khaliya ta. Borok tei khaiman sina jora se kwrwi kha. Ani logi logi khapro manse somoi kwrwi tong. Ani assistant se bo. Assistant bebak ta. Tam buko ang saimaya bo ang bo aswk kwrwng thaya no. Hingke norok o mic paina muchung khe i koyeng phaijak khna product o link khlai ai aro click khlai di. Tamo kok sana poriya click khaini khe paimano omo swnglai ano tamo mic use khai hini. Tabuk offer ya kho tabuk dam nai 2300 ang mo 2100 khe snarok. Iko mo sadi po. Tamo? Kok. Kok phumuk mung sadi dara. Musuk, musuk khe himo. Dwkhwi khe himya. Tamo sadi. Ako nwng onyo porikhe ang uansukha. Tam khai tongsa dara bachwi iko norok bai no kok sai tongo. Tamo musuk khe, musuk khe himo, dwkhwi khe himya. Porde ono. Nono ani bwsajwk hamjago. Sabno hamjak. Ano ta. Ano. Ano ta. Kuri, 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 kuri. Hai, amo bo se. Chikon sa se. Tamo bo musuk khe himo, duri khe himya. Christian, ang oko, Hindu. Hindu pon tei bisi kwrwi khe bo baptisma nangnai, bono baptisma khai rwchini. Bo ano salbrumno prank khai tongo. 24 ghonta prank o bo, 24 ghonta. Haiphano video rok khaina kwrwi ba clip mara khe ang thango. Ya bono ai khe ba tini ai khe bui mo script mang, script mang hinwi uansugo. Amo hai ya, chini cholima se amo hai. Mane amo hai khe agini theke tong phaijak abo. Amo hai khe. Dara do saka di da Surya bai film khaima risi nangya da. Nangya bla. Amba just acting se khai tongo he da na, tam risi nangya tong. Nangkhe nai kisnam painani tong, superstar. Dara nini ama khe boro thangkha sa bono nukya, bo tei kaisa room o TV nai tong. Borok phaijak. Dara chini yang phaidi. Chandi mungwi kaisa park tongo. Oh, Chandiban, Chandiban de. Biyang abo? Chandiban ni yango, Melogor phaisik. Thangala ang yango Chandibano. Basi nini favorite mui tamo sadi? Ayo Christian tongma se wngnala nwng. Bo, Christian ya bo. Church rogo thangana. Hai da. Agi nwng church rok da khai. Church rok khai. Tongori, tongori. I tolo thani. Simna bus gram phaidi. O bus gram, chwng phainai bus gram o. Ang khe ma thangya ko, boga thanga. Bus gram phaidi dara, nono waisa nukha, chwng bai baksa berai laimani. Muitu tongo. Oh. Mwnai, muitu tongo. Are, I love you too. Good night, bachwi chikon. Dara. Chwng bus gram o phaino, phainai, phainai. Ang aro bo location choose khaijak se bono twlangna hinwi. Bo sogwi ya ko hinwi khe aro location naithokjak bo. Ang twi kharnai po. Bo twlangdi, khardi, kok kwrwi. Kharkha hwnkhe ba tongo ta saichung phano. Saichung hwnwi tamo khaina sa, o swngcharo phaima se saichung. Saichung phano thang wano ta, kwcharo logi song khoroksa mamani. Abo bo nwng segwi, norok segwi nawano hwnkhe ba. Saichung suchuk khe tongsa jawano. Horni mui tam songkha, horni mui lephong gudok bai soyabin bajar. Tamo? Soyabin bajar. Soyabin? Soyabin bajar. I ta sa. Kene, kene. Takya ta ji. Basani age bwswk, 23. Bangladesh rok bahai India rwlai tongkha bile dara. Kharnani ready tongbaidi, je tabukno chana tongmani, chai paidi, chana tongmani, chai paidi. Ulo kharna phuru khe jephuru phano kharwi mankha, chap chakha, chup chup kha. Boiko judo nangliya ta. Aphuru khe rang pai thang gorib wngwi. 10 taka ni, 10 taka ni bikha ma saran. Jwi reply ridi, nwng short film khaima. Ekta video bwswk rang man? Please sadi. Sadi bwswk man, bwswk rw nongni boss? Rw kwbangno. Borokno sufficient rw. Mane thik thang no rw, ang khe thik nungjago. Video kaisa bwswk le earn wng ba, tophano ang bini khwnaini khe thik thang no ma tongo. Mane khe tabuk ang kaisa idea riwa nongno, tabukni rajmistri rok, eba khe cement tangnai rok ta, borokni sai tei kisa kwbang. Borok bwswk nahar abo norokno sai mano, hajira salsa o borok se tei kisa kwbang. Yang Lembuchora Gandhigram digi phaidi dara thas wng tongkha, location phaidi dara. Da ko, ulta Bangladesh judo nangya khe yang a nogo to nana sachung ses wng tongnani. Jena bai buphuru kaijak dara. Chwng kaijak ya kho, kaijakna thang tongo. Bachwi ni se kharna rok rwngya na, kisa practice khaidi. Rwngya no, rwngya le. Nwng kailai panda mwsanai di pho. Nwng kailai panda norok se swngya khe ang swngwi rw. Omo hai rok swngmani norok. Ang ta hinwi sanang sa tabo. Ang tabo ta hinwi sanang sa. Nwng to ang nukya khe mwsai phai tok nogo. Amo le sure sai mano. Chalai nwnglai di nogo, nwng le mwsai phai tok. Chwng to boroni mwsana time se kwrwi chini khe. Samung tangma se ses wng tongo. Bachwi ni year bwswk? Year ya, age si, age. Ma, bokhorok berana muchungkha. 23, bini khe 24. Ang 25 se. Bura wngna nai tongo. Bo muala khe bura wng tongo, ko sengkiri rok phai nai khe. Ang lon nangkha hai tongo le. Dara big fan comment reply kho. Tisa khorang kotor khe sadi. Khola khola, ang waisa. Nini dol Happy no sida sini, chisini nini dol. Sabo. Hai, an, oh, in sinu, sinu, khwai ni sai tongna. Noka saka o kwchak, kwchak bling wngwi tongkha ani naigra di dara Agartala khe nukjagwi tongkha. Nukjak. Pordi. Ih, kota bole tei mar kheng tokha. Chwng norok mai chalai khe, chwng mai chalai ya kho. Tamo sa mo kaham khe ma nai gana ang nang nai tokha. Dara nwng Abir Debbarma ni kok. Nwng Abir Debbarma ni kok da khna kha, bini short film khainai rok no bwswk rang ri. Oh, ai naikha, a video naikha. Ang khe nukya kho. Na aro to no objection, ang to kunu satai kwrwi aro kunu phano. Jar jar bepar. Bokhorok saka tamo nahar gadi. Amo public judge khaidi abo, ang bo khoroksa creator, tam saisinai amo. Creator by creator amo public rok norok judge khaisi ta tam bo bahai a bising kok rok saimaya bo hain sai lab kwrwi. Nana no prank khlai di dara bai basi. Nana no nai muchung suka. Amano phunugwi gadi kisa. Ulo phunugan ang pitu. Ulo phunuk. Tei kisa tongo phunukgani. Dol phaijak hinwi sadi bini. Bini amani dol phaijak. Tibnai tonglai bono. Tamo mo, o, ayang nokha tola hwnkhe chwng. Bachwi nwng Basuria o short film khaimani kaisa hit dialogue sagadi. Ang bo pogwi thangbai kha hwna bole tamo. Tamo, hai se. Tamo, ari bo aswk phano se pogwi thangkha. Lamani kondi dang bo. Tam thwinani oro singre manjak. No, ji. Ante ale. Tamo lama de nini thwinani jaga manjak. Aswk jwrai, aswk jwrai ni rwto kwbangma gari lai tongo, o jaga thwina khe thwidi. Tabuk khe Bisramganj road ta aswk gari lai tongo, thwina khe thwidi. Nok nokho khe se Bisramganj road hai. Sunamura road. Dara miya bachwi no imang nogo. Pah. Bachwi dara no prank khai di. Eh, beng beng ya. Ki kirijak ya bo khe. Kiriyang, kuma khe kiriyang. Thwina kiriya, thangna kiriya. Thangna bo yakung yak tongo iko. Kaham. Rit bai nwng belai mwnwi mano. Surya songni para bai nini para ekta, ekda bachwi, ek ya. Salo. Kwnwi khe Kokborok rwchap, thwi! Rwchapmung, please. Kwnwi khe Kokborok rwchapmung, please, bo. Ma de mankho nwng muitu ano. Abo ani bagwi saboni bagwi ya. Oi, iyeng sabjani dara se, dara se khai tonglai. Tamna. Ha? Tamna. Au, obo ta. Naigani. Tamna. Tamna. Comment nai de ma. Ang bo kok ta sadi, ang comment nai de. Ang ayang nahar jong ta kwchak tam bagwi chwng. Da Songkor ni pencil ni video de nukha bai. Ehe, nukya kho. Hai, sabo lai di kalang kha sa. Kebro tong. Joseph wngna. Sabo tong yango live rijak. Chara bachwi no nwng prank khai di. Khai mai khuijak kata. Tam light off khaiya sa noro. Kaham. Kaham da bachwi bai dara, i kaham no tabaswk jora. Bachwi thamchi mar tongo, bachwi thamchi wngkhai mar khai nugo. Ta kaisa norok video kwtal hai khe nugan. Mai chai tongo. Ya por phaidi. Por di. Do. Ang ki chocolate chakna. Bachwi nwng short film khailiya da? Ihi, ang short film khailiya da. Agoi ang short film khailiya. Tang khayang na sa khaini ta ha. Nogo khaironi. Mwnai norok khoroknwi ni bagwi no ang question joto sai, jotoni sai kirima animal ni mung tamo? Yongphak, ruwa, chibuk. Ang ruwa bo kiriya, silo bo kiriya. Ruwa yago twi tong, yago nugan norok. Yago twi tong, yago. Ang khe kun kiriya haman kwrwi, kirio hai phano limit o. Tongari. Kirio ta. Kiriya ya do, ruwa no kirio. Hai phano omo hai rok le kiriya. Ono yang bukhuk rok kajak. Amo khle kisa khle kirinai. Habo romwi ya khe swkak mano. Amo aswk kiriya. Chibuk no kiriya. Chibuk no khe thapra ma Da Omrit nwng da Somrat no tam khe sini pung. Da Somrat. Gabur ko bo Golaghat ni da. Swngwi khe di tong khe bini bung Bo jaga ni. Wngkha khakchangma iko. Olo phaikha thung. Ga Golaghat ni hinkhe to kumui kalai kumui. Bo year o kaijakna nailai se dara bachwi. O year last eba khe phaini year sure. Phaini year ni bisingo sure wngnai. Bhumika no siniya da. Siniwo. Oi bachwi dara ni ex bai Anamika nwng saida man sakha di. Tong kha chwla. Tripura haste o amo hai rok choliya bra mane, bwrwi rok bai aswk chwng guri laiya eba khe friendship tong phano close wng laiya amo hai bla. Hwnkhe Kisa khe no negative, kisa khe no borok negative chong paio ta. Amo uansuknai no, chwng phano uansuk abo kok kwrwi. Hai phano clear hwnkha hwnkhe kun kwrwi bo bai. Tamo Ampura kumui name? Ampura ni kumui Arman kumui mo. Bachwi norokni relationship bwswk balok kha? Kisa reply rwgadi, thachini simi swngmani reply rwdi. 3 din, 3 din sigo. 3 din hwnkhe no wa nogo twi kha. Dara bachwino program o mwsa rwdi pho. Dara bachwini yakni red color no rwdi. Ang abo rong question, ngai answer. Wedding o rwnai hwnma, wedding o rwnai ang, bwswk puila o riya. Ulo khe video naima naima norok wedding kok rok hwnkha khe interest, bongni khobor sai mano hwnwi wedding phai tongmani. Mandai digi nukya dara. Negative ya dara. Dara se sao aphuru pa tak khe ani se chaya. Ani no chaliya, sorry. Tamo hinwi sai nang khe sai tongjak kha. Chaya ya sao. Tamo hinwi sai hai khe chaya. Saya, saya bla mungsa bo. Ang agi bini video rok tis naya. Burung thaya na kisa khe nang. Bai malai pes thaya ne bo. Gan sin thaya se. Ang bai first kaisa program malaio. Am serwan. E chup. Ei, brother, nini mano taisa secret nangmani prank recreate khlai ridi, riphidi. Hani de. Marne. Camera khai tong. Nwng camera khai tong do adino khe. Mana nwng khna kre sok khe phain ta. Nwng adino khe camera sing chai tuni kona bai di. Taho tei bukhuk song. Tam ka phai khe bo camera sing chai tuni. U dugan simi no. Han chirikok phai no. Hai, dono boro bijak jak kudulai. Bai. Nang dum chai khai. Nang chai. Uai. Man ma nak teng lama sing. Dress de. Dara nwng football da thwng reply po. He, football thwngwi. O yakurai o bisingo. Yakurai ma phunuknai khe pura osa sor hako osa osa. Agi o. Bui be lathi rijak male. Yang chikon sa. Dara song ban cha. Dara ang norokni nok ganani si norok kok samani khwnai ta. Kisa lengkhe sadi. Nwng sano khorang tor din sabla. O nwng tor di ta ang lemkhe saon. Bachwi nwng dara no chuwak khani na ja. Bo chuwak rok ma nwngya. Agi rogo mirik phuru le nwngkha. Tawle nwngmo. Mirik kha kisa misa. Baloya kha aswk. Chapri. Tabuk tei mirik liya. Chapri. Tamo? Chapri. Nwng nang chapri di. Nwng nang chapri. Rank push khlai. Ni sini se chapri. Bag twi masa kwkhwrang colour. Ha, bag kwkhwrang colour hwnkhe chapri. Ai ko nini tap chapri. Tamo chapri mo bo professional colour se. Chapri. Professional colour mo jok jok ya, je jok jok kanai rok borok se. Omo ani shirt se. Ang bahai painai di. Ang amo si mwsang wngkha, ang amon kanai ta. Kandi ta non ta kandi nyale. Nwng tang chapri. Mo ang paima se hino. Oi. Chapri ngal chapri. Chapri rok amai thamchi kaso. Ai kul. Dara Omrit no ba waisa suta mura mela o se bwrwi bai berai tongma nuk bwle baswi. Ei norok ang test giri kirai kha. A sutar mura mela bwrwi bwrwi guri tongsa. Apu ba bisai jisi tlang le. Bisai neta tlang le neta phone khai thani. Bwrwi bai si berai tongkha. Neta bai se thangna lasa. Videos tongo pura jok jok. Video se puila ni paithak jora sabai malai kha hwnkhe, bini mung tamo khamu. O kobo. Bo sing se malai blasa. Sorbi song bai. Tei khoroksa bo ta khamu. Borok mwsana thangkha ra, borok bai sing se malai. Rit bai kailai panda buphuru wngno sakha di mairok buphuru masano. Datin masa bai. Khai pai masina prat khe. Seriously, aswk tong ya, datino masanai. Mwkhang somri toni rwkha. Ba norok bo compare khaina ringna, dara basai sabo bisi maise man. Chama kha ang chao. Bwsak se phaidiya. Sadi ba, pordi. Pordi. Pordi do. Nwng pori khe se khna tongo, nini khorang rok khna khe se haino tongmani ne da. Nini Kalbari misi bahan cha gas mo koi mo. Borok bahai khe. Tamo? Borok bahai khe bandi nukha. Ih. Aya, aya, ayo. Allah. Aidara aswk hor wngkha tabuk phano thuya kho. Tabuk phano thuya kho ko. Mai se chajak kusung. Sat noita tam tongkha. Ui mora tam khai tongsa. Bwrwi manwi pok thangkha haida ano mora. Sabo. Pokya kho mora. Mandai, mandai o bwrwi. Mandai o bwrwi twijak nugo. Iko nukha, mo prank se khaio, non ta joldi. Chwng khe haino hai, chwng on the camera mang si bar thangkhe, sabelo o camera berai kha. Taka hai se yo. Tongdi. Agi je wngma wngkha, khorsa walai kha walai tongdi. Je wngmani wngwi phano tongkha ta. Dara bai baswk norokni bagwi kaisa question. Chwrai phuru khai tamo charta yakung, sikla phuru khai duita, bura phuru khai tinta, tamo saga di, please reply. Oi, ang amo hai rok maya. Maya, maya. Dara norokni Kalbari phuru ano khobor riya de. Jottono rwnai, jottono. Machaya baluk suka. Jotono rwnai. Mangso machaya hwnkhe. Kalbari phuru jotono khobor rwnai, tei khopsa pan nwng thani mai khopsa pan chai thok bai di. Nong ashirbad ri kwlang hai. Jotono khobor nai hai phano pusok kwrwi man tei maya tei phano. Norok kono kha hamya. Kha hamya ta ta. Emne phaidi norok, ta phaidi hinya, phairaidi. Wak mangnwi ratharnani target. Dara nwng baswino naithok no mankha. Ano bo nairwla baswi tei Dara naithok sai. Naithok le naya ang poito se nango. Cherai kwtwi se borok kaijakna kok sasai. E hai ta. Cherai kho, 18 bosor kaya kho, case rwi sidi chwngno. Invite riya simi wngdi. Bung nai gede abo cherai hinai no. Rinku. Bo sali ang kha, ang saka wasino ang roast khai khe danger se. Iko o bwrwi no sap sap no roast khai bo sai mano. Ang roast khai khe. Khama kokano. Bwrwi le sa mwnai ri. Amono phunuk ya di. Amono. Ayang nok borok phaijak bwla aro borok hakhe ri tongmani ma bo kaisa. Nok borok phaijak chini rok. Amono ri. Roast channel khulukna jepla kaisa. Roast khaina bagwi. Dara bai bachai reply bo riya. Reply ridi ma. Nono hai hinwi narak bwle hai nai family. Gaudini. Tamo. Chini jang bwswk ram nono. Norokni Kalaibari phuru bom khiklai rwphainai ses aphuru khe. Ridi ta, jar jar iko laha bithi, jar jar kormo bai kormo. Tam khainai. Hamya samungno hamjak bai khe. 15 jona theke 20 jona tongo. Chalak sai tong. Tam chalak sana cha, kubui cha no, dekha no ja. Non chalak sai tong ma. Bono bwrwi twi, bwrwi rok twijak nukya kho, waisa phano. O borok haino norok walai rina naio baswi. Thanka. Norokni Kalaibari phuru bom khiklai rwnai khe sa. Khiklai di. Bwrwi twijak nuk phano dol bai se nuknai. Dol mangsa ang bwrwi rok agini si chwrai agini bwrwi manya phuru khe call rok khaio. Tabuk khe khailiya mora le sabo Shillong Ang sini yang tongkha sabjani kha. Sabo Shillong Tir Live. Bumung kisa sai rwgardi. Khorang kotor khe kok sadi. Ani khorang tei khe kotor wngkha khe twi ma siri sinai. Bo abo sai tokha. Bo ato saya bahan sao. Dara nwng invite khaya phano se phainai. Jeswk ta phaidi hinwi phano tongdi phainai. Phaide. Phaidi. Phaya siming baidi nongno. Phaya hwnkhe. Bel tong. Dara ang norok ni nok gana ni si norok kok samani tamo tam phai. Ei, super chat, super chat. Belai no hambai Justin Brock Jen. Thank you. Hambai, hambai. Norokni panda o ang chakri se poknai, pok phaidi do. Tei sabjani super chat rok obla sa, je super chat rok nai rok belai belai khe hambai. Ikoro se. O, iko tei khoroksa nerd. Belai hambai super chat rok mani bagwi. Mai chakha da, ihi mai chaya kho. Norok khe mai chabai khe da sadi. Chwng live khailai lemang se ghonta kaisa wngkha na. Da Kelsono phunuk di brother. Da ko. Phunugon. Kwnwi hai khe no tonglai di holongni ayuk manwi norok kwnwi ni nuk, norok kwnwi no nugwi kha o onek happiness mano. From. Chwngno se do, amo kaisa, kok kaisa bokhorok hapkha ta. JNK. Chwngno se chwrai hinwi rwngkha, hwnkhe wansok tei chwrai chwrai kaijak laha. Sinje junior se kaijak bwsa bam doka. Borokno khe dati no kai bo chini, chini dol tabuk choyon khoroksa tongo do. Bo andolok naitok khe saimani borok video. Bo, bono bo chwrai hwn kai rwkha. Bo uanakha, bono kaima bo. Kan dolok to, kan kaijak bai khe maximum no aswk kwrwi kha. Ang ulo malai mani rok, borok sini tong sio, baksa baksa ba kothok sori rok thwi bai kha, dak cha bai. Jina nini Insta ni video no like khaima bagwi ani bwrwi kok bang lai kha pura. Aswk risi rok ta tilai di, like rok khaima bai. Ang ba khai rw bla, bo sai simi ang sab sab no like khai rw. Ang teibo khaio. Like khaima bai to kunu wngya bwle herana. Chwngma chuba laini bwle ang bo khoroksa creator, hwnkhe ang bo nong like rok nai. Ang je mansa ang naiphuru wngkha ang rosajak khe rwo. Norok bo ano rosajagwi no ano tini aswk jora twi tongo. Hwnkhe ang bo nong rosajak khe like rwo. Onek hard. Bini comment simi gela sangkhe. Onek hard wngkha bachwi bai dara akon riya hwnkhe tei tamo khaina sa. Amo haiya comment bo kisa chikonsa chikonsa khe se nugo hwnkhe amo scroll khaikha hwnkhe lai thango. Nukya wng thango. Amo no nakar di ta do, sorry. Nini chwla ni bwrwi tongo, nwng bono kagwi phaisidi mwnai. Norok tei tamo sana tongkho, sabai. Gari nana khe a number o da call khainai? A number call khaidi, haino phano call khaidi. Nogo tongtho tei. Dara gari bwswk nang, nai phano khaimang bla. An para Gabordi o. Dara no kwmana kirijak khai yakungo duri khaui toni di bachwi. Do kwmana phuru khe ma tonglainai. Yong bwrwini funny video, yong bwrwino funny video khai rwdi teisa ani ma mar khe naio. Hambai Justin Brock Jen. Future o teibo nukhung kaisa no mohai khe video khai chana hinwi uansugwi tongo. Sutarmurani osuk se ang mora sirong iko bo Sutarmurani osuk ko. O mora, nwng da mora? Do, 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 do. Ma lai na osuk bai. Maisa sinai. Hwnkhe nini bachwi mai khuijakha, kwlwi bwsa koba mai khuijago ta. Dara nwng Takarjora kobor wngwi phaimani mar wngkha dara. Gari kwtal buphuru phainai. Phaila phainai gari. Phaiya wngya. Oi tamo oi battery paikha kalasa. Wa ma. Bye bye, good night. Tongo de battery paikha wngo agino. Battery paikha, good night, tata, bye bye. Hor kaham jotono. Sari kaham, diyor kaham.